ماس خالف كليك دي كابيل فهم سياكي سي باري تمسلايا في مصطفى عنان هذا شو الزمر ضغط نظام كيسن مصطفى عنان. D'abord ذركاز يلهان c'est un gentleman يحمل مدن يتقدر مدن يحمل تمورتيس يحمل تيزي وزو يحمل ياكل غاشي فيا لين ولا طفل غاشي قلان دي فنطلت دسني ياكل ويجي يعطيكم الصحة. الجهة النظام مصطفى حنان comme joueur الا c'était un moteur الى موتور كي نقرا l'allemand. هذا قبيلي حقاني la carrière نينس est-ce que يعني justement c'est le symbole la JSK الوقت ني. لا الوقت ني عطاس les symboles la JSK الوقت ني يوقت لا في les couleurs la JSK في les couleurs ثمور donc c'était tous des symboles زمير من كسواكين هذا واجد les symboles ماشي des symboles ياك كلهم les symboles الوقت ني الى رزقي كوفي الى دريس قلين لا نكوني لا ياك كني سبيل سوري la JSK deuxième division ومن بعد ديك مصطفى كيني في l'ancienne c'était la période les années 70 ومن بعد وقال d'entraîneur joueur ومن بعد وقال d'entraîneur donc jusqu'en 76 donc les symboles اللي la JSK c'est la symbole le symbole la Kabylie ثورة la JSK c'est la JS Kabylie ياك la Kabylie c'est la JSK. هي la JSK لا تخدم un rôle très important dans la vie de la JSK sur le plan sportif, même sur le plan politique. Parce qu'on s'imposait, on se défendait les couleurs la réforme, نرى les couleurs jaune et vert يمكن يدير les couleurs jaune et vert j'étais responsable الوقت. Ah oui, هذا شو المعنى jaune et vert؟ C'est quoi jaune et vert مسخن؟ Jaune et vert c'est amazigh, c'est la couleur du في en Kabylie, une plante, ولا c'est les genêts. C'est les genêts. Exactement, c'est la couleur jaune et vert. Donc, نروح ذي الهولني نرد parce que كنا نكسنا la couleur نرد c'est dans à partir de 88 اسمي تخلص الدوليف نرد tout de suite les couleurs on a pris la décision نرد les couleurs نغ jaune et vert والحمد لله مازال ثورة les couleurs نغ jaune et vert.